with you, Lord. You've answered a million prayers or more that I forgot to thank you for. I just came to talk with you, Lord. Maybe tomorrow there'll be trouble and sorrow and 1,000 teardrops may fall, but until I face tomorrow's task, I have no special favor to ask. I just came to talk with you, Lord. Oh, tele Isau, efa atonga isemea, tau ina talano ama lawafio, utalia utalo sanga, ai o tele ifa fetai.
much of your time. Ooh, but Lord, I need a little grace to help me make it through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. If you just squeeze my hand, let me feel you by my side. You said you never, never leave me. Lord, you always be my guide. But the storms of life sometimes won't let the sun shine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. I want to lay my
Talofa le ainga pelo le atua ile nei fiafi. Talofa le ainga pelo le atua le nei fiafi. Manuia le sapati. Happy Sabbath. O le whanau le atua o na lato wo o mai sapati ma lato wo le manu malu. Ia lato te langona le fia. Awa o mai sapati o sapati. Ia o le sapati fa manuia ile atua ia ilato ma fa manatu ai. Le lato fai ngā malanga le mamau le ala. Ia ma venga ma meo fofongia na fai le atua. I le soifua ma le olo le tangata. E fa pena fo i tātou. Ia i le afia finei ia vele o leo fa tau waa. E fai mafufonga o le tātou tofi filifilia. I le sunga le to ine ia tapuala ia pani. Ia e fa leo fo i le nganga fa afitai ma le vi inga. O le sili o le nganga o le fa talofa ma le fa filo inga. I le tātou mafutanga e maise ia le tātou fa apoputonga le nei afiafi. Mai tau wina le nei afiafi ia ua tātou mafuta fa atasi fo i ma le sunga le taitai mtanga luenga. E maise fo le faletua ma le no fualo. Ia sa fai malanga I tu mua o na onisi fo I o fuafuanga. Ia o na o le ngā luenga le atua. I se tasi fo I o tu la toa o le ngā luenga le atua. Ia ua wha manavaina ngā luenga. Ia ma ua iai le mautinoanga I le fo I au auna. Ia ua sauni ma ua talaio na ofu tau. Sauni e tātou te whailoai. Whaatasi ma lea au auna. E whaali mailo na matai. Tātou te toi whailoai le usunga ia pasta mo leni ene. Ia ua wha manavaina ngā luenga. Ia o lea so, lea sa wha mawai iai le au whai ngā luenga. Lea sa tātou wala I malena au na sunga te tai mta ngā luenga. Whatalofa atu pasta wati malifaletua, whaafitai le atua. Ia sa tātou mau ese fo le yaso. Ia ia le atua leu tātou mafuta whaatasi I le nei afiafi. Ia ele whangaloina lava le whaafelo inga whaapitoa. I le tātou malo, le tātou whailaunga whaapitoa, le tātou porkalame, sa moa mo keriso. Ia o le pasta Henry unga po. Malo lava le usunga le whaafengainga. Maita wina o le lava e fia le whaafengainga. Ia o lo iai lava le au tai o le atua le nau auna. Ia o wā tātou te mautinoa lava ia. O taimi maso whaapenei tātou te vala ai ma inga mwhanau, malo mwhanau. Ia e iai lava taimi tātou te langona le whaanonoa. Ai whaaftai le atua. Maita wina lava o lo sangi fia le sunga le whaafengainga. O le whanau o le atua tātou te mautinoa. So se bea tātou te iai. O lo iai le au tai o le atua whaamanuia tele le atua le usunga le whaafengainga pasta. Ia, whaatalofa usunga tai ma le whaletua. O le kalesia Siufaga nei, sunga I to ina ma le loloa, o tau whaletua vaenga ti akono I lua. Ia o alo ma whanau talavolu tupulanga o le manuia o le ngaluenga le atua. Se ia o lava ina ia tātou whanau iti, whaamalo, whaaftai, tātou tu vailo na sapati ia, tātou vaenga le media, whaaftai, vi ia le atua, tātou mafuta fo I le nea fiafi. To ina ia simoo, ia whaaftai le atua o tātou mo fo I le nei sapati mua, ia marisunga to ina, ia o nisi ia o whaamanuianga tātou mafutanga, a o tātou iai le nea fiafi. E manatua le loto le whaamtalanga le apostolo Iakopo e whai whaapea la whai tauwina whai mai. O loto soifua ma lo tātou wola. Ua na o se puao e ali mai matoi mo watu. O no winga o le whaamtalanga o lo soifua ma lo wola. A o ina tātou wa ai whaatasi ai whaamtalanga le apostolo. Ia ua na o se puao e ali mai matoi mo watu. Whaamtalanga le winga o whaamtalanga. Ia e le tu maulo soifua ma lo tātou wola. E ei le taimi. Ai whaafitai le atua I lana taita ina mana. Ma lona alofa taita I lo soifua ma lo tātou wola. Ua tātou iai le sapati le nei. O le sapati. Ia o le sapati fia. O le sapati tātou te mafuta I ma le atua. Ia ma tātou mafau ai le taita inga mana le atua le soifua ma le ola. Ai mese o vavenga na whaia le atua le utou soifua. A o tātou folau ma whai malanga ma le nei vai yaso. Ia ele whangaloina lava le nei afiafi o lea tātou te I lunga upenga ta whailangi mauti noa le vaenga ele fsilingia. Ia whaatalofa atu ina tātou wō. O wō mai e maasani o lo sila mai ma mai mua mai atu nue ma mau. Ia ile nei fo I vai taimi le suinga o leo langa o tātou iai. Tātou mai moa ma va ai penga ta whailangi. Ia ile nei fo I taimi le tele vave o taimi maaso o tātou iai. Ia whaafelo I atu ma whaatalofa atu. Ta lia fia lo tau sila mai ma mai mua mai o whea lava I tawhai fia o le lalolangi. Me se fo I le atu sa moa. Ta lia ma le fia ia lo mai mo mai ma tātou mafuta whaatasi I le polo na lua o le whaafaunga
ale ka le sia e siufaga nei ia o mea uma tātou te whaia ma lo tātou mautinoa tātou te whaia e maualunga ai le viinga o le atua e tū mau le whaatau waa ai le tangata tātou tofi filifilia le nea fiafi le sunga to ina ia tapuala ia pani o ia leo le afunga ina le launga lona lua le tātou whaafonga ia lau sunga to ina tapuala ia tau ina ia whaamanuia tele le atua i le tāpenanga ia e mese fo le whiau whaasoa ma le whiau fola ia o se whaalumanga whaalelangi ma le nofo ali o le atua tātou maua whaatasi e tāpena i tātou mo le sa moa mo ke riso le vai aso fau. Se lau fitus fuma le lua le inga o le atua ua walauina o Yesu tātou tutu lai whaatasi ia ma tātou pepese ai. Se lau fitus fuma le lua le inga o le atua tātou tutu lai ma tātou pepese ai.
vi ia lava oilo mātou atua e whaavavau lava. A wā o la ua fio lava e la e vi inga e mai nei e o lava i le whaavavau. O le nganga fia i o lātou whina ngalo mo mātou wha moe ta mā. O na o mawhai na mātou au lia fia lou sapati. Whaafetai lau ta ita inga ma lau la vea inga le soifua ma le ola o tangata. Mai lava i le amatanga o le neiva yaso wa mou atu. Wha ma lo pule whaafetai lo wanga le lei. Whaafetai wa mātou iai lou sapati e sirio na mātou whaafetai. O na o lo fea ngai lau e ka le sia wao. Ma le whaafonga i le whai ungo le neiva yaso. Mātou te loa ta mai le aia se me lilo lau si le whangati. Wha mole ia e whaafonga ina o mātou leo le afia finei. Mātou te talo, o le mātou saune, whata le maabatu le mātou tāpua inga i lumolo no whali, o le mātou te talo. Ia vea le mātou taulanga osi i lumolo no whali le afia finei. O se mea e manongi, o se mea e malia i le whaafonga anga la ufio. Wha mangalo mai i mātou le nei a fiafi wha mole. Whaafitai e mauti noa e te whaafonga mai. I lo lava suafa Yesu o mātou wala au atua nei. Amen. O te loa o lea la tātou whia ngai mā tātou whainga tātou sanga le kalesia. Ia. O te loa foi ia o le neiva yaso o le tā ua lava lea o le tātou porkalame. Ia i le nei foi va yaso le weekendi ma mata me na fi se yo o male yaso no lure nei. Ia o tātou tātou sanga lava le aunga ma le wha moe. Ia, tātou te lef siringia le te talo. A wā le wha amtalanga le tamai tai perfecta o na waita, le eise te talo, le eise manosi. Ai titi fo le te talo, le titi le manosi. Tātou te talo i le atua o le atua e ou le ngā luenga. Ia o tātou sauni, tātou te whaatino le ngā luenga le nama yaso. Ia wā le la foina le upenga o le tala le lei. E la vea ina se tasi mo le malo le atua. O tātou mana o ngā whaapitoa i le afiafi nei, wha mole le ainga pele o le atua. Tātou te talo le mana o ngā mua, tātou te talo mo le whailaunga whaapitoa le ka le Siufaga. Ia le sunga le whailaunga, Pastor Henry unga pō. Ia mai se fōi le sunga le whaafengenga Pastor Wati. I le tu watu le tovine. Ia wā le whaau e le whaingofie. E le whaingofie. Ai whaafetai le tua, i lona totofi mai, ma lona wala awina o auna le atua. Ia, e tala ina ma whaaleo ina, a vea fo i la ua o nisi. La tau te fia e tala i ma whaasoa le whina ngalo le atua, mana onga mole, wha mole, ia, mana onga lona lua, ia o le kale sia Siufaga, wha mole, i lau vaenga, ma le tatou vaenga, o lau ngaluenga, e meise le vaenga le praise team, so se mea lava. So se mea lava tātou te mana o mia le atua, tātou tālo sanga, tātou vaenga e tofu lava le tangata ia malana e whai, ia tātou te tālo i le atua o lau ngā luenga, o lou ao, ma lou lima, o lou fina ngalo, ma lou mawhauwhau, tuu whaatasi tātou te ngālu lue ai, ina ia whaafai ngofie mea umalava, e ala i le whaatasi mai o le atua, i le polo kalame o la tātou whenga iai. E to lua tātou sui wha mole, ia o nau whaiwina lea. Mara watu li whaletua ia rosa, nā te amataina tātou tātou sanga, lona lua ia te wha mole wala wina ma le whalalo sunga le whaafengenga Pastor Wati, ia o le tātou tātou sanga mole lea wha mole lava. Ia, o leo tau whaafonga mai manaonga, tu sao tātou manaonga i le tua, o le ata ita i mai le whaletua ia rosa, lona lua mai ia te ia o na wala aule ma le whalalo sunga le whaafengenga Pastor Wati. Ia nā te whaiwina tātou tātou sanga i le nei a fiafi. La tātou wha maulalo le tua le tala. Tātou ifo mata. Le tualo matou tama. Fia lava lau whanau o matou tala pui lo ngon malu. O matou anga ai mai matou te ifo atu ia te oelo matou tupu sirisiri. Mele nava yaso le atua sa o matou iai. Tofu lava le tangata malana ia tia ai. O le uta o le vau. O le tai. O lunga o fonga ele feo ai solo ai ngaluenga. Ele ngata fo i leo na i whanau. Peta iane le atua. O matou tini tau nuu mai le taimi pa ia o lo sa pati.
Wa mātou o mai ai lalo lo malu. Mātou te tapua ia te oelo mātou te maa. Le nei fo i aso lo sa pate le ngata i lea. O la mātou whaafonga le atua peona i ai le nei vai aso. Tape na ina leo i mātou mo le Samoa mo Keriso. Le atua lo mātou te maa la ngona lava o mātou loto. Lo mātou wanganga whaafetai. Vi ia oelo mātou watua silisili. Wape a whai mātou te tōma natu la mātou whainga malanga. O lo iai lava malanga maliu maleoti. O lo iai whaalave lave whaafua se iso se mea. Peita ele atua lo a aola veai. O lo wa lo fatu noa. Wai au mai ai so i fua au auna whaife au. Ele ngata ile o lau whanau tapua. E iai le neia fiafi le atua. Mātou te pati le siri ese o lo wanga lele. O wa mātou te mautinoa. O mea siri wa e whaia mo i mātou o lau whanau. O pale a li e waunga luenga na whaia e ua awanga lele. Le atua lo mātou tamai le lava upola mātou la ngangana. E tau ai ma vi i ai le siri ese o lau fio. Pe tai o lo mātou tu o tuli o mātou tuli vai ma mātou whape atu. Ia vi ia masanga vi ia oelo mātou o tua sisiri ese. Le tamanga le lewa e siri fielo mātou i fuatu i uluma. O i mātou se whanau e le atu atua telo taimi. Tumbu i mātou le whaatau wa a i uluma. Mātou te fefo ia i luma o lau fio. E mātou te sulu wha i atu i a awanga le le. Mātou te i fo atu i o mātou tuli vai tama. Whaamole mole alu whangia le tapo inga lau whanau le pone. Se e whaamangalo i mātou la whanau e le atu atua. A veale ne ia fiafi o lau sa pati le atua. Whaapeo na e whaapaia ina o lau sa pati. Whaapea nao na e whaapaia ina le ne tapo inga. A walo mātou iai taimpa ia o lau sa pati. Lo mātou watua. Wale o lilo i lau Siufaga. Wa whaafofonga lau wa fio i mana onga pe ona fola sia le atua. Wale ngata i a mātou whaila unga whaapitoa. Whaafetai wa mātou mawal whailua inga mai lātou. Si tia whaapitoa atu le atua la mātou whaila unga whaapitoa. Wa mātou whaatasi le sunga ia. Pastor Henry ngwa po le ngata fo i leo Pastor Wati. O lau au whainga luenga o ao le atua wata pena ina. E Samoa mo Keriso e si tia whapitoa i la tua iau a awanga lelei. Whangangana ina i le mana mai le langi le atua. Ia alu ma le mana ia maua lo la tua malo si faletino. Sisili lo la tua malo si faleanganga. Ta pena ai le whaola tanga le atua mau tangata. Ia tu ina te fo iau au auna. O lo o la tua ngā lulue le atua. I upenga tawhailangi pe ona iai. Le ngata i leo le pawa. O la tau o la tofu msa manga le atua le whamue moe. Mātou te wala au le atua le mana o lawa fio. Wha upenga ina i mātou o malava. Ma i la tau mo le whamue moe. Mātou tu ina te whaptua foi i la tau. O mātou wala au ina. O lo le fina ngalo tau lava na i o mātou wala au ma whaia le vaenga. Ai o ngaluenga lawa fio le liua le o loto tangata. Sama lo fa mole mole se e anga le leilo mātou fa moe moe. Tuina tu whaptua fo ila mātou e kalesia. E o mātou tau whai maua le anganga o le ngalulua e whaatasi. O le loto e tasi mātou te whai ai lau ngaluenga. O la mātou wala au le pone e tama. Lau au na fo i ala atu lai. Wha leo mai lo fina ngalo. Wha mole mole wha ngangana ina le mana mai le langi. Ai le ngata i lea wha manino la na vai na ia fa peona o mātou maua se fe au fa pitoa mai la wa fionga ia le nepo la mātou wala au ta malofa fa manuia ta po inga la whanau fa fonga ina ma etalia i mātou e la atu lo mātou fa au le pelo Yesu Keriso. Amen. E pa ia lava oelo mātou watua e pa ia lava e fa vavau e tu mau foi lovi inga i le maliua e tu mau lava e whaavavau. Ua whaafitai whaamalo i la ua fio, i lau pule whaasoifua i le lātou soifua malo mātou wola. Ua mātou tu vai le aso sa pati o la ua fio le aso e pa ia mo i mātou. Ia, ua lea ia se me lilo le Siufaga ati la ua fio ta mai le afia finei.
Mātou te loa, wan loa na sila fia e la wan fia o mea umalava. A o mātou mana onga, ma o mātou talutalonga, mātou te tu inatu whaapitoa, whailaunga umalava o le nei wha moe moe. Ia ai maise lava le tua le whailaunga ia Pastor Henry unga pō, ma le whailaunga Pastor Wati Kauli. Leri ie, mātou te tatalo, mātou te wala au i lau fio wha mole mole. Ia e wha manu ia ia wau auna, i tāpe nanga i so o se mea, o le soifua ma le ola, ai whaasiri le soifua wha le nganga, au a le fola fola ina o lau fina ngalo, i le nei lua vai aso le a mātou wanga i ai. Le ngata i lea le li ie o vaenga, ta itasia le eka le sia, mātou te loa le atua, mātou te mawhaia mea umalava, pe a tasi lo lātou fina ngalo mo mātou wha moe moe. Le li ie wha mole mole, fe soa soani mai la ua fio, i porka lame ma fuanga umalava, a wā ua mātou loa o la ua fio, na e wala wina i mātou e ngā lulue mo oelo mātou matai. Wha mā ngalo mai la mātou i fonga le nei fiafi lo mātou atua, ua mātou wala a watu malo mātou a nganga loto maulalo, wha mole mole ia e wha fonga ina i mātou. Wha fetai tele ta mai lo wha mā ngalo mai ona o lo suafa Yesu a mātou talo tuai nei. Lo mātou ta mai o le langi, o leo e whaafongaina ia i leo lau whanau ne vāng o le fiafi, o le mātou mautinoanga o le tua whaafonga te talo, e te taili sapaia ia langona o mātou loto. Ia o leo mātou tūlata atu mo le teimi o la whaina lupenga, o wā lava lave ino nganga. Ia o mātou whaaftai le tua o mātou mōle nei a wanoa o mātou tūlata atu lava mo le teimi e amatai nei nei whaamoe moe o Samoa mo ke riso. Mātou tele me whai lava si me tasi, pe au noa lava ma oe le atua. E lei foi se isi mea te whinangaro le tua te tauna i le kale sia i Samoa. Ia iai a te mātou uma le whaafonga whaaleanganga. Ine i manino le sila ma la mātou wa ai. O oe le atua e ana le nei ngā luenga. Wa uma fona e sila fia le unga o le ni foi whaamoe moe. Mātou lafo atuai le atua whaamole mole. Ia e te e sila mai o fonga ma ia lata atu lau whanau. Il mawhanwhana o aolofa. Mātou manatua upo lau auna le profeta Jeremia tolu. Na ona mātou wala awa tulava ia to oe le atua. Ia ai te whaali mai a te mātou mea te tele ma mea whengata. O mea le o iela mātou wa ai ma le mātou loa ai ngā lue ma iela ufio. O umana mātou tā pena e tele o wala. Ai whaelo mai nisi mea ele yo iela mātou tā penanga. Ia mo le manuia lava o le nei wha moe moe. Ia mātou te talo atu e lafo atu ia whailaunga o lewa i Samoa nele to tele. Malanga mai Amerika, malanga mai foi Australia, ma New Zealand, so se tafa o le nei foi lololanga. Leo o mātou iai Samoa nei o nol wha moe moe. Mātou te talo le tua i le tua o noina i lātou, e te mafutaina i lātou si awala wha aktoa, a o langa ina le nei whi au, ia to fasi e taua wha le nganga, ia iei nisi e manua lia, ia manga iatu o ema le tala ni lei, e le whai ngofie fo lau ngaino le nei whi au, o lo i e fo le fili e tali mai le ala, lātou te wha lave ia le moni ala ufio, mātou te talo le tua i e lawe ina pui manu, ia le polokalami o le awhenga iei le vai au sofou, ia la foi atu wha mole ia tāpenanga lau kale sia Siufaga nei, ia o mea umo mātou tāpena, mātou whaia mea umo lu swafa mo lu vi inga e wha vau, so sani lau auna ia Pastor Henry, ia ole a tāpena mo le vai au sofou, mo le malosi le tino, sili ele malosi sili wha le nganga, lai wha manatu le tāpenanga si awala wha pitoa, ia tuina tuaile au ia langona e tangata uma, ia le kumoni ala ufio, ia fa pena fota penanga la kalesia una vaenga is ese pe sengo le afenga ia te uino le malu o le alava le tute le mai lo se tasi tuatu le puni ia matu tele lo le tuate si la fia me uma fa manuia le awala ta pena ia mo le awala fa unai ne foi ta penanga ia matu talo mo le au fili o le ponei si tiatu la ona yo ao te fa gaina se awala fa pitoa ia feta le mai la ufio e to sina matu uma pa feta le mai upoleola whaafutai moro whaafunga mai matali eina le mātu te talo si awala whaapitoa ilu suafu pele ke riso Yesu. Amen. Ia, moli atu le nganga whaafutai tere lava i tātou tātusanga,
Ia ne sunga fa fianga ia Pastor Wati, mai se foi tua, to ina ia Rosa, ia mo le tatou sanga le nei foi. Yafi. Ia a faina e sau le o mautonu lo fidangalo le fiafi. A o te pole. Le asui lo fa fonga ma tatou fa longa o le pese, e o ngā le pese. Ia se me fa le tonu lo fidangalo mo tatou mafau. Ia vea le pese, ia o le atu lai mai le ufai pese fa nofo file muinai. Ia lo fidangalo le fiafi. Po se venga fo e sau moe. Ia o le atu lai mai le ufai pese sinama ta mai tai. La to te langina le viinga. A o ta pena le faila unga mo le fe au fili le. Fa ftaiti nama ta mai tai mo le pese.
le tuolo matu tamasi si le se le ofio le langi. E tu mau pia I lau ofio le vi inga o le wha manu ma le whane tang. Matu whaaftai mo le neia wanoa taua, to e urufale mai eilo nuu ma lau whanau, si o matu whaafonga ma whaalongolongo, au e whetalai mai mo I matu le neia fiafi. Ia e ala le whiau tutusia lo na lua, o le nei polkalame taua le whaafonga, a o ta pena lau whanau mo le Samoa mo ke rison na ma yaso o lumana. Talo si e whamanuia mai whaamole tapo inga lo nuu neia fiafi, whaonga ina lau au na o se me whainga ruenga whatawala, e au wala tuai lo finga ngalo neia fiafi. Whamamore si e talia ina I matou, whaaftai lau whamangalo. Lo suafa pele Yesu wole matalo tuai nei. Amen. Ya o anga yatu lalo le au fipese matango fie tinam tamaitai. Ile neia fiafi. Ya e modi le anga whaaftai te le lava. Ya mo le pese matango fie neia fiafi. Ile ngata e whalau tele ailivi inga o le tua. Ia saunia lo finga ngalo mo tatu loto neia fiafi. Ia umai ai fo il mawhanwhana ile. Tula iatu tangata whatau wa ailu mo le tua neia fiafi. Ia e tatununga e le to e o sa matu whamtalanga I o tau sama o tau paia mo tau mamalu neia fiafi. O lewa umana sauno atu sungan to ina yam nasa. Ia o le taitaile o ngā luenga whamisionare le ka le Siufaga nei. E o folo fatu ma whatalofa tatu ma whatanga neia fiafi. Ia mai eila taitununga ia ua tofusia I tatou le au ma whanwhana o le tua. Ia la whawhilo inga matango fia lana uauna. Sa whatalofa tua tatu ma whatanga neia fiafi na ngato sunga I whawhiangainga. Tatu ma lo whalolong ia o tatu ma futa neia fiafi. Ia e whapefo le e ka le sia pele le tua Siufaga nei. O lava o leo lo whapeatu, ta lofa la inga pele o le tua. Ta lofa ia manuia lava le sapati. O le whaitauna o longa lua le nei o le nei fo I o yaso, ia e ala le whafounga. Ia saunia ai o tau fingangalo mo tatu loto. Ia mo le Samoa mo ke riso. Ia mo le vaiaso fou. E mele autu o whaautuai le whaasoa pupu lava nei fiafi. Whaautuina e se autu whapea. O lo tātou wala awina. O lo tātou wala awina. O le mau autu, o le mātai o lua sifurvalu. O le whai upa sifurvalu, ma le sefuru ma le iwa. Mātai o lua sifurvalu, whai upa sifurvalu, ma le sefuru ma le iwa. Whai melona whai tawina. Ona maliu ane ai lea o Yesu, ua whetalai atu I ate I lātou. Ua tu ina mai ate au le pule umalawa I le langi, male lalo lang. O le nei, ia o tau atu e whainu umalawa maso. Ma papatiso atu ia te ila tōru suafatama, male atali, male anganga pa ia. O le auturu, o le matua, le o le whaasua o le nea fiafi. O upo o lo o le mau autu o le nei, o le whaasua o le nea fiafi. O upu mai le fufonga o le matai o le ngā duenga. Ina ua umalana ngā duenga, na tu uailo na I tua tua, na tu tusai ma le atua tama I le langi lunga. O le ngā duenga ua uma, o le lelenga, ua ia whalele iai le tangata ang sala, ma le atua I lunga, e ala I lona maliu, tanu mia ma toe tu mai. Le ana wha mau e paulo I lana tusi, le luar konito e lima whai upa sulvadu suluiva. O ke riso, o lo tātou le leina. Ua toe o nina yaso, la tātou mawhitanga, ma ona so. Ona tu ua lea e ila tau, ai toe fo yatu, I lona tamai le lang. O lea na whetalai atu ai, loa I upu nei, I le whai upa suluiva. O ia upu, o le whatonunga, o le polo inga, ale matai o ngā luenga. Baenga mo mua. O le aso muli o la tātou mawhitanga. O le aso muli o la tātou mawhitanga. Se ia au mai a lava lana whetalainga lea,
na wha mau le mātai o e dua valu sfuruiva. Ia o tau o atu. A ole i o. Na ia na toi ai le isi. Whetalainga ale matai o Yesu. O le whatonunga o le poloa inga. O le whatonunga o le poloa inga. O le whetalainga e whawhea ngai. O loo wha mau le mātai o e dua valu sfuruiva. O loo wha mau le luka. Wha mau e luka i le tuse o ngā ruenga le o apostol. Le ngā ruenga mua mua whai upo e wha. Sa whatasi o ia ma i latou. O na whetalai atu lea o ia i ate i latou. Ia le tu ua Yerusalema. A ia whatali le mea ua wholafolaina. Wholafolaina le tama. Ua outou whalongo mai ai atia. Whe upe 5. Na papatisoina Ioane i le vai. A outou. E papatisoina outou. I le anganga pa ia. E le tele ni aso e vai. Na sila fia le leia Yesu. Le ngao i o le au so. E le ai se fua e maua mai. E pei ona i ai le mana onga. O le ngā ruenga. Ia outou o e whainu umalava maso. O le mafuanga lea. O le vavao. E aua le tu ua Yerusalema. A e whatari. Se ia maua le paua. Pe afi o ifo le mano le nganga pa ia. I lunga ia te ilaito. Le whai upe vare. A e pei tai. O le a maua e outou le mana. Pe afi o ifo le nganga pa ia. I lunga ia te outou. E whaifo i outou ma mau ia te i Yerusalema umalava. I utaia ma Samaria. E o lava i turu ingo le lalulang. O le vaenga lona lua. E tā ua le usta. E tā ua le usta. Na usita i le au soo i le whatonunga al matai o ngā ruenga. Whai mai ngā ruenga mua mua whai upo iwa. Ua whetalai atu o ia mea. O na si tia e lea o ia. I o la a o la tau vava ai atu. Ua avae foi o ia i ao. I o la tau luma. Whai upo se fulu. O la tau o vava ai ai. Whai upo se futas. O na tutu mai e leo tangata ua whape mai. O Yesu ua ave inae. E whape foi lona toe fio mai. E pei o lona fio ai. O na whai mai lea. O le whai upo se fululua. O na la tau toe foi atu lea i Yerusalema. Na i le maunga o Olive. E tāua tele le usitai. Ana le usitai. E le maua le paua. Po le mana. Lea na maafuai. Ona manuia le ngā luenga. Ona iai leo le fesili. Na whape fea ona whatino le usitai. Na whape fea ona whatino le usitai. E le i whapa ole. Pe whatumutumu 5. Le whatino ina. E le au soo o le usitai. Na la tau tu watu atoa lo latu tangata. Tino, mawhau ma le anganga. E wha tino ai le usita. E wha o ngaina i le ngā ruenga mua whai upo sfuto. Ua la tau tu mau. Ua la tau taunu. Ona wae leo i la tau i le awhiawhia o pitolunga. O mea sa nofo ai Petelu, Iakopo, Ioane, ani te rea ma Filipo. Toma mpatolo maio, ma mātai o ma Iakopo, le atali o alfai, ma Simeona al Soreni, o Iutafu, mātali o Iakopo. Ele i aise isi, na toe whasala esa, pe whapeat, ua lava o lua, pe ua lava foi o tau, ai whai masui, e whaatino lo tātou whaamoe moe. Aia, na o umalava, i le awhiawhia o pitolu, o le vaenga lona tolu, o le whatinonga o le mafutanga. O le whatinonga o le mafutanga. Se i o tātou wāsia le whai upo sfurwha. Ua whamawina, ua whinafinau i lātou uma i le loto ngatasi, ma le tatalo ma le ai oi. A toa mawhawhine, ma maoria le tinao Yesu, ona maona so. A maupopo, ma le leisi. E la mona le leo le ori ori. Male fifi. O lea na whapea mai ai le whaisalama. O le whamomoe mo tamu. O le la au o sofua. O le mawhitanga le au so i la whiawhia o pitoni. E le i whaatasi. Ai sa whaatele. O na whai. Se ia o ina tuina. Tau nuu le whetalainga ana matai o la ngātia. Ai maue o tau le mana. Ia a fiuifo le ngā i ilunga ia te.
mau ia te au Yerusalema ai utai au mala sama lu se ia o tu pino le vai na fa ua fua ina mai le nga pa i ua fua ina mai le nga pa i inga duenga i bua fa i upo e momu ua o fo i le aso Pentecost sa ia i malapa i la tau i le mea tas ma le loto matas e ana le mafuta fatas i le nofuanga e tas i le loto matas i le fina finau i le tatalo ma le aipu e lea fiui fo le anga pa i le fai upo e wha nga duenga i ua fatu muina i la tau uma i le anga pa ia ua fuai o na tautalo i ngā ngana SS o le vai na rona rima ua a mata le ngaduenga ua a mata le ngaduenga i le ngaduenga i bua fai upo e Siufaga o na tula i le o ulu matas ua fai e ati lato se mai la usoe o iutaia o e unondofo Yerusalema o mara e iloe o tule neia ma ia whaafafonga mai i aku o lea ua a mata le whaitai na wha mau e matei e lua vana sumari ia o to wo e whai ni malama masu papa tiso atu ia te la tu suafu tamama male atari male amanga pa i o le taitai o le whaitala ingo o Petero o se whaifai wa o sobana e roto vale e ma mai ako o atari o whaitili la e whaingata o na kulea lo lai o toma masausaga o ilato umane na whaafowina i le rofa tu noa o le au soo ma le au roto o le uruai e kalesi e iai fo i o la tauta o le mea na le mawhai ai o na muni ia mai tau le whaitau malu mai a turis e vavela i le tangata ua sau i a turis ona whai mai ona tagia ma whai mai nono e whaolai ma whaapai ai ma whaasua atu inis ma whapea o Yesu o se wo e whamau o le upumonu e whaapai ai e whaolai ma whaapai ai nai ma whaatuku tene nai o la kuloto fifi le taitai o le whatala inga taluai ua whaatumuina e le anganga pa ia o lana launga na aluatu ma le mana o le mafuaanga lea na talia ai e tangata o e na whaalongo i le upumoni o loo i le ngaluenga i lua whai upo tos fulfit ua whaalongo mai i lato uma o na tuia ai le o lato lo ua lato whai mai i a Petero ma le au apostolo uma se mai le au soe se ase mea matu te whai i le whai upo e tolu sun ma le matu o na whai atu leo Petero i ate i lato i nā salamo ia ma ia taitasi ma baptisoina o tō uma i le suafo i Yesu Keriso mo le whaamangaloina o a o tō wangsala o na maua lea e o tō o le mea fua i fuaina mai o le anganga pa ia i oe le au pele o lea ua whataunu le whatununga al matai o ngā luenga lea na mai whaamau le ngā luenga al matai o le matai o ilana e vangaria e lua sifuru vātu whai upa sifuru iwa ia o tō watu e whainu malava masoo papa tiso atu i ate la tōru suafo tama male atari male anganga pa ia ua fua le ngā luenga o le launga mua Petero ma le au apostolo ma o le seleselenga na maua lea e whaamauina i le whai upo e whaasfutasi o le mata upo e lua o na papa tisoina lea o e na talia le upo ma le fia o le asofo ua whaopopoina ai Petero wafe tangata i le e kalesia o le seleselenga lona lua o lo whaamauina i ngā luenga e whawhai upo e wha o le au whai ngā luenga o lea seleselenga e na o le toa lua na o Petero ma Ioane whai upo e wha e toa tele o e na whaalongo i le upu ua lato whaatuatua ua latou o le tau a whai o tangata
po ua lima ngafe. Le ekalesia pele e tali tonu ua lata mai le whaamoemoe o le Samoa mo Keriso, lua ona. O le ase sauni uninga, o lo o fai mo lea whaamoemoe i lau ekalesia. O le ase sauni uninga, o lo o fai mo lea whaamoemoe i lau ekalesia. O lea sau whaalongo, i tala o le ngā luenga le uruai ekalesia. Ua mawhai ona manuia, ona o le toe, ona o le usitai. Se o toe whatepa oe, i le mafutanga, le mafuanga o le manuia o le ngā luenga. Mua, na usitai i le whatonunga, e aua le tuua i Yerusalema. Se ia whatali, se ia maua le angangapa ia. Lona lua, na mafuta whatasi, finau le te talo male ai oi. Lona tōru, na maopopo, ma ua le lei mea uma, ina ua tasi o lato loto. Ua uma le au so, ua lata mai le ngā duenga. Uma le au so ma la lato ngā duenga. A o lo ua o mai o tātou taimi. Le aikale sia pele. A tātou muli i le awala, na whaia le au so. E ala i le usitai i le whatonunga le matai o le ngā duenga. Ona manuia fo i lea. O le tātou whaamoemoe. Ua toe o seanga, o na tātou tū vai atu le iai. Ia whaamanuia te le atu le atua, i la tātou e kālesia uma le misiona Samoa ma toke lau. Sauni atu, mo de Samoa mo Keriso, lua ona. Ia manuia tele, tā penanga le kālesia, mo de Samoa mo Keriso, lua ona. Amene. Whamele lui le au maile, whaasua le afiafine. Na mafua o na manuia le ngā luenga le au so o ma le ulua e kālesia. Mua o le usita. Lona lua sa mafuta whatasi. Ta talo whatasi. Ma le lona tōru. Ina ua tasi lo la tōlo. Ma iei le tatonunga la inga pele o le atua le nea fia. O se lui fo ilea mo tātou. A o tātou whasauni atu mo na nama i aso. Tā ua le mafuta whatasi. E tā ua le loto e tasi. A wa ale tasi o tōwhi ngalo mo tātou loto. Ele ma foi ina man na le lei ma matango fia tatu famu moe ia tawina ia falau tele atu ele ngang pa ia yo to fingalo mo tatu lot le fi au filia on ne fiaf ona Yesu amen. Ia le whaunga mana le nganga pa ia, ala i lau tō whaafonga, ma le tātou whaalongo, whaatasi, i le au whaasoa mai lana au auna, tau ina i whaamanuia telefoi, le atua le sunga le toa ina, ia wā le au whaasoa le nei a fiafi. Tātou tutu lai whaatasi, ma tātou whaiwina le nei sauninga, lona vi inga i whaase lau ono sifulu, o le ngā luenga wa iau lima, tātou tutu lai ma tātou pese ai whaamoni.
tua faafetaitele la o lea ua mai ana galuega tagata talo i luagaga paia ia moli oo i o latou figagalo mo le matou loto le tāua o lou fetalai mai mo i matou lenei afiafi ia vea i lenei feʻau o se feʻau e faamanatu pea i o latou figagalo mo matou loto a o matou tapenai mo le nava i aso ia auā le polokalame o le sa momo terisi o le galuega ua e tuuina i o latou aao mo matou lima ia auā le laveaʻi o se agaga mo lau ofio ma lou malo le tua o le afu i sa matou auaunaga ua le tusa ua le tau ua le oo ai lou viiga faamagalo lau auna faamanuia faapitoa le matou mafutaga lenei afiafi lau au faigaluega fai feʻau a matou mafuta o a matou malo faapitoa lenei po mai se o lau ekalesia o le a matou foutuʻua talo ia taʻitaʻi ma leoleo lo latou soifua o lo matou ola matou moa ni faiga malologa manuia o lenei po ala faʻi foʻi le taeao fou pe atusai ma lou figagalo matou avatu le viiga o lau afio matou tapena i lou malumalo mo tapoʻiga o lou sapati faafetai lou faafofoga mai faafetai te faamagalo iā te i matou i lou suafa pele iesu ua ole matalo atuai nei. Manatu nei vaenga le fiafi o leo lea. Fai leo fai mafonga tangu moli e sunga i whawhia ngainga. Mai se fortato maftanga le fiafi nei e whaleo ina le nganga whawhtai. Nganga whamalo i le sunga le to ina i ata puala i apani. Ia wafo i le fonga ina o le whiau whaptoi pe on tato i ane fiafi. Whawhtai le sauni, whawhtai le tapena. Mori mainga le whiau whaptoi ne fiafi. Ia o se whiau e whalai au inai. Le au taua le atua ai maise o tātou umalawa le fiafi nei e saunia ma tāpena i tātou mo le tātou sāwaringa au tātou wanga atu mo le tātou whaamoe moe vaso fau tai foi le uso au auna i au nasa tai tai o ngaruenga wha misionare ia mo lana pito la au whaafero ia o lautou pa ia ma lautou mamalu ia wāre tātou maafutanga e pio na e le fiafi nei le moritoi le anganga whaafutai tele lava ma ato talo whamnia tele le tua i lau sunga le toina wala ia wha upenga ina pere tua lau sunga to ina ia wale wala wina e mese fo sunga to ina unasa fa tai mole a luenga ne fiafi ia o lewa ma wonu ngai le vi ngole tua fa tai tato maftanga ia ilana wauna sunga ya Pastor Henry no po mese foi ia ne tato malo pe ne tato mafuta tato afenga ngai ya Pastor Wati ia fa tai le tua le fo tato mo ne ia no tau tato mafuta ia malana auna ia maise o le fartua matou talo anga le lele atua e whao pengaina utou sunga i whawhengainga ia wale ngā ruenga tā pena ia ma fua wale vai a sofou mo tātou por kalame pe ona iai whamni tere rava le atua tātou maaftanga le whiwhinei tātou kālesia mai se fo nisi ua whai ona asia si mai tātou tāpua i whātasi ma mātou tātou maafuta whātasi mātou talo whamni tere le atua le ne fiafi Nai forfolanga ia i whaelo atu mo tātou sapati a tai au. Kei loa leo toi pōn mala e. Tai au i le valu. Ia ori tātou sanga masani e lau whai ngā ruenga le tua i le valu. Ia ori sunga to ina e le fine li. E tuale. Tā pena ina la tātou whai ngā sanga tai au i le tā le valu. Wha mole e mana mia umar tātou au ngā rulue, au whai ngā ruenga. Ia mo tātou tarasanga maea i ona tai lolo tātou longa mua i le awhare vadu. A mata tātou pokalame le iwa tai au. Ia mo tātou sapati pe ona tātou iai. Sapati wala aulia a le aonga sapati o tai au. Mana o mia la uso asi whaamune mole. O sapati wala aulia ia o te loa tā pena. Tātou ia mo la uso wala aulia. Mata aulia fo i sapati wala aulia a uma ona.
Whanga le whare anganga i on tātou wanga i atu whoile le whare tino, sa unia mata pena i tātou uma mo tātou porkalame. Ia le to tau whailo o masani le karesia e tātou fuafuanga i aso whapenei. Ma atu talo tau inei whamini tele le atua le nea fiafi, tātou sauni fo i e fautu ua ma fo i atu o tātou ainga, turi muri au ina i tātou i manuia o le alei, a manuia fo i malolonga i sunga i whawhengainga maise o lau whai ngānuenga, ia iai le fi le mua le li. Ia maua malolonga le lei, mo li atu le soifua mo atai au, wha uma mwhatau nu o tātou po kalame o le sapati, au iai manuia o le alei, ia pe iai nisi vaenga, lau sunga pasta wati, pe ese me fina ngalo ai, ia o te loa, ia whaftai. E isi whaalinga tā ua lea wha mole mole wha fonga le mai. Tātou vaenga le praise team, wha mole mole. Ia o te talo atu mole nganga mawalalo, ia o lo o mana o mia le tau whonotanga, ma le tau whelo inga, ia ma le sunga i le to ina ia simo, wha mole mole. Ia mo le tau mtanga luenga le praise team, i le afia finei, pe auma tātou sauninga, wha mole mole. Ia e wha fonga mai o oe te la vea le praise team, wha mole mole, a mai an tātou whorofalanga le fiafi. Ia ona e wha muli mai lea, ia o lo fia whelua, ai le sunga simo o mo oe, ma o tau umalama mo tau po kalame le vai aso foa o tauni mo lea po kalame. Lua, mana tua tātou pese whaapitoa tai au wha mole mole, tina mata maitai le launga le sunga le whaafengainga, i le afiafi le wha umaino le tātou po kalame o le whaafonga, ia malawina i mali whaalaona o vaianga tia mā, tātou e kālesia, mo le tātou pese whaapitoa i le afiafi a tai au, na i wholofulanga ia, whaaftai mo o noa, ia manuia tele, wha mare longa nei fiafi whaaftai. Tangi matau halanga alofa mai Yesu Yane ailama sitaimi Le aisete le tali via
matou te to atutuli. I o matou